Pencampwriaeth Gwrywaidd Defed y Balwen sy'n mynd i'n sylw ni nawr. Deo Hughes a Tanya Evans nawr. Tri yn y ras. Siwr mae byddai'n edrych? Ie, mae safon balwens yn werth i gweld lenni, yndyn nhw. Fel, fi'n credu bob blwyddyn maen nhw'n mynd yn well a well, yndyn nhw. A mae'r marciau, fi ddim yn gwybod pwy sy'n mynd â'i heddi ddo, ond gawn ni weld, ynddo fe? Ie, fi gawn ni weld, achos mae'n flwyddyn fawr Cwpan y Frenhines yn mynd i gael ei gyflwyno eleni, felly lle mae'n mynd i fynd yn y Bencampwriaeth Gwrywaidd, Deo Hughes? Wel, mae'n edrych yn debyg na i mi, yr hen hwrdd lle mae yna gorff da, na fo dyfndar corff, mae farcings o'n dda, gyrn o'n dda, i ben o'n dda, mae o yn hwrdd da, ddweud y gwir. Son dwi waith amdani. Hugh Williams, Glyn Glas Porth yr Hyd sydd ar hen hwrdd, a wedyn mae da ni hwrdd blwydd ac oen hwrdd. A mae'r hynwyddau bryd yma mor bwysig yn dyn nhw, Tanya? Ydy, maen nhw yn real bwysig. A maen nhw'n edrych yn ddeniadol yn y cylch gystadlu hefyd? Ydy, maen nhw. Chymod, mae'n rhaid cael y socyn wen. Chymod, mae'n frustrating amser diwedd ddim, ynddo fe? So na, mae'n werth i weld nhw heddi. Unrhyw gyngor ar sut i gael y win yn win? Lot o golchi. A beth amdanoch chi, Deo? Ie, rhaid fath. Mae lot o olchi. Ie, dipyn bach o drimio am y gacw. Dych chi'n bod. Cadw ni mewn. Chydig bach, fyddwch chi os ydy'r hael yn dampaid, lle mae o'n dio'r gwlan, dipyn bach, lle bod o'n mynd y frown. Mae rhaid cadw'r ddi yn ddi ar y gwyn yn wyn. Bydd. Nawr, mae symudiadau yma. Y beiriad yn gofyn am yr hwrdd 2 flwydd neu hun a'r oen hwrdd i fod drws nesaf i'w gilydd. Dwi'n rhyw dieddi i gytuno efo'r penderfyniad yna, fe di ddweud y gwir. Fi'n gytuno hefyd, ydw. Oen hwrdd neis, fydd o'n glwtyn o hwrdd pan fydd o'n hwrdd blwydd? Bydd. Lle mae Darian di? Yr hen hwrdd, fi'n credu, ie. Chymod, mae deit amser i rhain yn deit, chymod, blynyddoedd ddod, ond ie, fi'n credu'r hen hwrdd sy'n mynd â'i gyn i weld yn dy fe. Eryban yn nwylo'r beirniad ac yn mynd ar hen hwrdd. Llogwerchiadau i Hugh Williams, Glyn Glas Porth yr Hyd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch doi. Na i fynd i gael sgwrs gyda Hugh nawr i weld siwr mae fe'n teimlo wedi ennill Pencampwriaeth Gwrywaidd adran y Balwen. Llogwerchiadau, Hugh? Iawn, o'n i. Falch iawn. Ie, a mae yna hanes i'r hwrdd yma hefyd. Was y bach yn lloddell llynedd, y Pencampwriaeth llynedd. A gwaith i weld nes mlaen o neith yr un peth le ni. Groes i fysedd. Ie. Llogwerchiadau chi, da iawn.